was troubled, and only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the rain. I know your life on earth was trouble, and only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the rain. Go rest high on the mountain. Son, your word on earth is done. Go to heaven and shouting, love for the Father and the Son. Oh, how we cried the day you left us. We gathered around your grave to grieve. I wish I could see the angels' faces when they hear your sweet voice sing. Go rest high on a mountain. Son, your word on earth is done. Go to heaven shouting, love for the Father
pupula malona mata ngofie ulu atu iona loto amaonala o angelua pepe se fia fia ma o sana ona tai tai leo au ilona maota o se vainga o inga ese male maofa na paula vaolo umana ona o Yesu o ia lera na maliu mo au
O te vala watu le awa marfa loalo. Tato tutu lai mai, whamule molina mai o le saa. Tato tinaya Namulau'ulu Siitu. Aftai, tatu walala mai lalo faftai. Talofa. Good morning. Amayo ton nei tau. Ya fai lo tuai, marorfa malos. O tini ia si tu e ese ana tapenanga. Au fale si tu e tapuai. O turi manuala o
Mele no fo mele uso le fai le ava. O lana ngal foa lava na. E pule ala ia ta Filipe no fo talange o si tupe no fo mai tu atu. Ala sawa si tu e ta puai e sauloa nofo mo ini o na mata. Ia a uma fai santa talo ia na tilo lo lea fa solo lana vaai. Fa solo langa vaai e fa solo male ata fo ilea ele matala la uto. Ok mga like fa penga ele ukwa ke min ngai. O nga winga ia ta wenta to manatuai o ia wai. Elese tangata fai ngofie. Aba vai por calambelia. O eso por calame. Ese le aule leo si tu por calambelia. Lera wala wa fai la o fusiua kai kala fenga ilanga o fulea. O pinge fa maulea le o langa o si tu. Di iaila o ia. Ia la nei tai au. O te fata lofa ma fa fele iatu. Ile mamalu o tātou maftanga. O mawhai nao potopoto tātou mafuta. Tātou te vanga ia lona toi aso. Lona tino lunga na nei whonga ele a ele yo tātou. Ile lafo ino lona tino le tunga mau. Au tā pena le atua se teimi matango fie whape nei. Tātou te mafuta. Ma tātou toi tōmana tuai. I winga maanga. O le sa tātou whatasi. Le la wa misia o ia le tino le nei. Wa na o lona tino lo tātia mai. A o lona ola. La ua le parateiso men fa ye Yesu le pango tale na yon. Au taf. O le sota te whatasi ei ma oi. Me la lea vi ia le tua wa teitei na mai no tō soifua. Ma lo ne yon la whatau ba. Ia le ngata foi lea. Whata lo whatu. Na nau auna sunga ia tawhiri. Le whanau. Si tu, Mabel. Ia malatari ia Josh. Ia maise grandchildren. O le tina ia si tu. Le ngata i lea. O ainga ngalua. Ainga tu tele. Ile malea. O ainga taulangi. O mai masani. Ia le ngata leo si mātou ainga e kalesia i Papatoetoe. Samoan Assemblies of God i Papatoetoe nei. Ai mai sei fo i se o lo mafuta mai o te lo mau atu. Whawhitai o tau tala au mai. Tātou te whauina malmanuia le toi sauninga o le tātou tina. Unau mai lau au lau teita ia tātou i le te talo. Mātou whawhitai lava le tua. Mātou langona le file mu o lo wanganga ne mea nei. O le oli sanga foi le tua wai au mai e o mātou tangata. Mātou te toi tōmana tuai. I winga. Matau sa fianga le nei tina a o soifua o ia. Mātou te talo amata mea o nganga pa ia i le mātou sauninga nei. Se yo o ilona whai wina. O le kalama whatatia le tua pespesenga o moli mau. O lo upu wha mawhanwhana. Anga le leia i eilau wha unga i mea umalawa. Ai mai se le tua le wha mai senga lo wanganga pa ia lunga. I ata whini ma le whanau. Ai nganga lua. Ai mai se nisi le tua lo tangi mai ala wa le mawhai o na awai mai. A lo i ailo na nganga fia mafuta. Turi lo ina i lātou le file mu o lau a fio. Mātou uma o mātou mafuta la loifo lo malu le tua. Anga le lei, tuina mai le fia ma le oli o mātou loto. Mātou te vivi ma whane ne ma whafo i atu le taulanga vi inga. E whapala inai oi. Ono se tangata wai au maia. O lea fo i wa e toi avatua. Ia whamanuina lo swafa. Nei masa uma se yo le whavavau lava. And everybody say, Amen. Mai le salam e fast furma lima. E ami o tonu iova iona la uma. O lo alofa o ia.
Mai atu ina mai, ia te oe mau mea umalava. E lata mai Iova ia e lātou uma, o e bala awatu ia te ia. E le ngata o le bala awatu, ai bala awatu ma le wha maoni. E whaia e ia, le mea manao iai o e mātatau, ia te ia. E wha fofonga mai foi, o ia ia lātou alanga. Ma wha o la ina i lātou. O le tatalo leo tāmita na ia tatalo i lea tua i teimi o na mawhitianga. Ma ia walau atu lea tua le tamā, a lofa mai ia tea. E te lo lela e saune ave lau taulanga vi inga i lea tua. O lo whafofonga, o lo silafia, o lo ai loa le leia lea tua lo loto tai au le nei. Ai o afionga lea tua laua tala noa mai ma wha manatu ia te oema o tangata o lo umalava. E whaile manava. E vivi i atu i lea tua. E o ia te oe, o ia te au le whaife au. Tātou te vivi i lea tua. Aisia. O le tātou mele whairu ngā le langi pēr tātou o atu i ai. Whamai lau portus pa ia lua se furu wha fitu. O lo totu tuli to ina i luma le no fuali ia le atua. Ma lātou alalanga ma lātou vivi i atu i a te ia. Ma lātou whapene amene, amene, amene. Ia vi ia le atua i meau pitoronga. Au o lama. Ia panase 5 pese funu minute ai ia e loa. A moni lo loto vivi. E te aruatu whawhara whai te toala wa e la ngona whaasa loto ina ma le whamanu ina o le atua i ate oi. Somebody say amen. Somebody say amen. Hallelujah. E apa tātou tūla i whamanu. Tātou sauni awere tātou taulanga vi inga i le atua. Pese o sauni al whaai i tātou pe pese me tātou vivi. Se si au lima. Mai whawhetai atu ai a te ia nei tai au. Oh
tangi. Mātou wha manu, ma mātou wha nene ina lo pa ia ma lo sili esi. E tu maulama lo pa ia mai le vavau e o le wha vavau e le sui ala. Oi o le mātou malu a papa. Oi o le mātou whisosani. Oi mātou te sulu whai atu iai le tua i so se mea. E o le nau nau te inga tā vita le tua i temi o na maftianga mo na puapua ngā. Oi e na sulu whai ai le tupo Israelu. E na ia sulu whai sao atua i atu oi le te mālofa. E whapena fo le nau nau te inga o mātou loto le tai au le nei. E toi maftanga le tina nei ma si o mātou tina. O le tua whawhine o le auntie o le grandma. E le ngata i lea le tua o se poutu i te tono le ainga i kale sia ua whaia. Ai mai se ai le tua le tina i te tonu o le ainga lau au auna ma le nofo i alo. O se tina o si ainga i ona ainga i tu e lua le tua. Ai whaftai le tua mo le avanoa wa e au maia mo i mātou. Mātou te whaatino i nailona toe sauninga. Mātou te whaamaua lalo ma mātou whaato ese. Te leo meo mātou se ma mātou wanga salai o luma. Whamarmola te malo whae. E whamangalo mai a te i mātou. Whamangalo le mātou bāma si i tū le nei tai au. Ai sili sili ai le tua. Ao mai te mi whape nei mātou toi tōmana toi o mātou lava tangata ta i tō tas. Nei o mātou lona tau dia ma tapen penei nei mātou. Ao mai le maliu ma le oti le tua. Nei o nei whate ia. Pe whafo se ia le tua. Le langona o le tingata le matau. Awe mātatau maana ana mai lolo finangalo. Ia mātou i lona tā pena pena i tei mi whapenei. Le tua le te malo whangia. Nā matanga le nei sauninga se yo i lona whai wina. Te awhia i lo wanganga pa ia le me nei mātou whapena. Ona mātou langona. Ia whaia pēlo finangalo i mea umalama. Whātasi mai oi. Ono lo suafo mātou walau maole atuai. And everybody say, Amen. Lilo au tafa whatalofa ni lima se lua pētolu. Mai whamanuia iai mai an tātou walala mai iai lei lalo whaftai. O le taimi nei o tātou moni mau. Ia, na e te sila e polo e wawahifo le tātou polo kalama. O le moli mau, husband of Namulau'ulu Siitu. Ia, le wanoa la le la tuina atu le husband of Namulau'ulu Siitu. Ia, po lana au na sunga ia ta fili. O lana moli mau, a whaifo mai mal whanau ia. E le tu ua lava o tau, tu mai whātasi mo le tau taba, haftai. Tua so whapenei. Sola yuku, sola manatu. Whārongo lava, sunga whawhengainga man po kalama. Kia tonu e, no kinoa o po at po, kauan whai ta mātou whamkalama, ka iane, ia e le iai se tūlanga e mātou kia wanoa e ngā taimi. Nei tūla, muan whawhirai atu i lau sunga le whawhengainga, lau langi man katua, e po i sunga e whawhengainga, Ia ma ngana sua e sunga e ngai ma na ko ta lo ko i le mano le tana sia a te nane pa ia Samoa ko ko ia to Samoa
telo mon mau. Na ole pasa o la telo mon mau la fa no rongo po. Boni fa maoni telo mon mau sa mon mau. Ta selva ena fa ma fai. E la u tu la ya tu to ruma le nei tu la. Ole alofa. Ole alofa. E tele wala e ala mai ele alofa le tua. Ma tanga se ai ane pa. O le ala wale tu inga ala sa fatino ai te alofa na o Namulau'ulu tonu pa ia fo nai tu o tātou ai. Ai tonu fo si o mātou ai. E tumu ai le alofa ia Namulau'ulu. O whanongo an po i le tūranga e whapea e uku po pe whaitalao e tūranga o Namulau'ulu. Moni pa maoni. Ai luma le mātou māwhatanga whare le ai ama se mea nā le lau whonga tia whia no. Mori mai ai, te alo whanga. O leu pumoni man whamauni nā. O te wawai leata. O na whoringa ia au mai taimi māwhata mai Namulau'ulu. I so mātou koe ani. O le lau whonga whia. O le ngana e whia. O upu, ka tarai ai, e whia. Nā e na mona ai, moni o le rofa, o Namulau'ulu la mawhtanga ma le whawhai a te whia. E uia ai na tōrua, nei o la alo. Ia e a tamia lama le rofa o Namulau'ulu. Lea o te mau tue ma le ngana whaaro alo ni seu tele upu, ai fua ni tai. Ia o le mau lea seu mātou ai. Namulau'ulu e tumu le rofa. Tai. Tai. What a
Lupa, tay. Wala mo mabay ka. Ya. Kaya ito. Ang kaya kaya sila ito. Look. Yung lamay no, sa baliban, wala ito loot. Ele ipetrea, ismelea. Yung kiskiw, lumayon ka sa angkin, yan man ang pasta. Tahu may paisang ko kibong. Ayaw ko baka nga. Pamay kila. Kaya may manisya ulit ko. Gong sutla. Pese po ele. Yesuwe. Yan nasa po. May uwi. Ya. O kiyo may. Madeng siya. May. Ofu po. Ofu. Gako fangal kaya. Ofu po. Yung niso ofu. Napoy po ilo lang. Ang mga. Fuloy yung mga tao. Sa kau yung mga blauri. O fumangu. Kau sang kasiwa pa kung sabi iya, nakapibo iya, senti. Ano lawa? Istamaki. Asa falala lawa istam Otara Papatoetoe Otara. Fela ko ula kapio la sempi. Ela siya ubo masingala. May makio lalaka alon lako aurkarka yo wan roli so soang yai kaya kula ola sa fa yai Namulau'ulu mga friend o fa kula la wadi ko ke ilvanga yo ila wo ai ni mo la sa kenge ilvanga yo ya akasa wo ma manulu siau pepa ya mo la kenge ya walu ka alon lako au kiro ai ke ki ko ko la ve me la final ferma la male chali ede mai yan me ede mai kai do foi a pestar sunga ya vai pe ya ngala nga maka men mafkanga kasiva van wongo van fiku van valu ya wo la ku foi mo wala si ke de fingo kol sampi ya pe ka ma ko fe kawi mga Namulau'ulu kasiva ibas pu mai wah mai lo lang aku ai so solo ai ku ai so solo luma so solo ku mai akede la ku mako me lo ku lai foi aku ya kera ku mau fusi sa kenger ko yo kala ya ma de sa fai ya kai mi ma ika yang ko foi Namulau'ulu Samoa kasiva i ko foi Namulau'ulu ba ya ko sio nga makua o i konga ku pa fa vela o ngo fonge i longa uso makua po pa pe au wo kiran nei ko le kon masinga ya vilvili ma ya o mai oi fa ku le sek mo mo so ke nge fa ku oi mo ke pole lo mo ya ka langa ko ai ke ia shonga uso fa ku le la wat mo ke fa ku le wa le sa mo le fa ka di mo so mo walu lo fa ngal mo ka yo bingo ngak do mga mod mo ko si vaya ngolai makeu va kasi mo lipuki ko lo oso mo ko lipuki ngo mo buria ko ila ai ya fai wa kele wa o dili o mai lo e fa kelo si pe fa ma ke ya wa kause me ya ai yo ngo winga ngai kam fai ai ya ngolo ko le mo mau la ko ai skanga ka malo si kele al kele yo lang ngadwenga sa fai mo kai mi ngo sei lai ma ko ai wa fa so nga lu ma le olanga fa le nga e ya ngai me lai ki ya ai sa fa nga pi pe ai kai mi nga sa kai mi mai ya su sa aso kai mi le loku vai me nga mo u aso fa fu ala sko nga i usuman mas fenga nga o nga ala sko nga i ki ko mo la kariva ya ngom halu le so ko ngani hus sa o nga ai dia fa fo le vi ngai dia ku vekke do si so ku ya ile fa ya enga lo fa nga mula ulun ma fa fe ma ainga ski ngai ma lo si longo loko au le lo fa ile
Le ala le ingo koe ofu mai ofu apea ma le ingo se vai anga mawhiro e le ingo se vai. Ma ngumi lava lava ia e whafkai ngā ruenga le aulia. A uli le leile ofu, a uli le ie. Ia sau e fo e avelvi inga i le akua. Ai whafkai kele malu e ka le sia ma ia le ka le sia. Mai ai mau kele se i pa ia mawiki. Ia whamaruro fo ia tapno ma ki ngā makua. Ia sa wangi winga o Namulau'ulu. Ia kai meo suanga ia ngā weko ke ronga Namulau'ulu e sua fo ia ki o kou. Ia mai se fo le keu o loa le kalesia. Kingo makua i kupu ma e o le kalesia. Ia kokisira fia Namulau'ulu e. E malorosi anga whamkaranga iskai. Saunga Namulau'ulu le kalesia o le leia o kenge do fonkinga makua o laki lofi. Saunga Namulau'ulu feo lolo e laku kwa whare konga e a fonki. O whako whako e loko ma whekau i marisi kenge nga kaipeia o monga winga whako ia le lei. Au sau ia o fonki. O whako fo i winga fonki e whapea ngā fo e loko maarosi fo. O ingara fo e whea ngia i maa ngele e o la koa ai. Ai whafkai le ki ngā ia lofi wa whai whiau. Ia ua soangi e vaenga ia a. E kuku alalo ia ima. I ola whale anganga. Ia. Whafkai lofi mo rau ngā duenga lei mo fonki ima. Masi ku ia. Wa alu. O angi o ngā se. Wa fo ingi o whare kong. Kongon mafkanga te pewa. O angi o ngā se mangi o ngā leanga kongon mafkanga ki ngā. Whamangalo ia. Mausong ngō fuanga lang. O angi o whare kong fo i kalang ma whamkalanga. Ia. Whamangalo. Sunga i whawhengai ngā. Kei loe le lei a piri ma. Jali e se a. E askama o pestae. E pei e whako. Rai me kere aka i a pestae. Ia e whamai. Ia. Ia winga ngau Namulau'ulu. E whapenga. Mole aku rea ngā whawhakai. Whawhakai kele. O ko mai ko ke kumu ia ko re whaingaruanga so in ko kupi. E alunga Namulau'ulu i oa. Ia ai so ia whawhakai ko lango. Whawhakai ko wanga lelei. I me uma. Wai foi so mo whewa i se ke kusi. Mai lo kanga. Ia ngau lea kua. E kusira fia e. Sidi an manguia le fo. Le ngā kalia. Ia wai foi se ka maa si ki ngā ua ngalo aku. Ia anga leile kua. Koe wha kumu aku mea ngau. Lingi wha mangianga mo o kou. Ia se pasta ia. Whawhakai kele. Kai rau asiasi aku. Kai foi mea uma. Kai foi sunga i whawhianga ngei da asiasi aku. Kai aole. Aole. Kaulanga lea Namulau'ulu. Ia rā kuaku sunga i. Angai, lau keoro, ia pole sunga i whawhianga i whonga le kalesia. Ia o se mol maule, a se usu se mako pese. Mo makuangi. Ia. Kua whingi. Iwa. Ai, se roi au la ngai pa udoro. Kai. Ia, lau sunga whawhianga ngele umia, na tasi alwhai upor pese. Sei mori elo whangalu. Tō whaia Namulau'ulu lana pele, a mori. Pese masani, tasi alwhai upu. E usua e whai masao na mātou fo ia ingai. Tō sauninga o le whionga e pon tō whaia Namulau'ulu. Aso le masa o le ola nei maua whaia ina i le whai vai. Mawhawhau i mea i te manu i ai. E te ofo te lea i Whai
whainga malanga Namulau'ulu, aftai na mnono sunga whawhengai. Aftai atu le. Ana ona sunga ya tafili mole mau mate ngofie. Aftai atu mapu mo tapenanga foi ole mau mau le nai tua le ainga ia mai se foi vivi inga le tua. Ia la fai so mo pupu wa le olanga fa le anganga o si tu. O te taua le ngo si tu langa. Ele manga o si tu e fa ngalo ngai ngo Namulau'ulu pe fai mato sauninga. Au fa. Ia e tu salava le o lo ingoa si tu nei lo mai ai oi. A o le ingoa Namulau'ulu. O le whaea na o le tau ainga ia te oe. E te tau foi la o na ia foi le na whaea ea. I so se mea e te alu iai. O si tu na mo ulo si tu i o tara. O va kul kol suka usanga kaluai. Ia ai por ngala linga whekau e marisunga ia tawhiri. Ia le ngata e voi lea. Ta ia le sa le to iai se manatu e toi vaia si tu to tono le matou ainga kalesia. Ai aluai se temi wa tuana yatu wa ulu fale mai Namulau'ulu. Sa wa alu nofo olele le turi manu la. Tu ai ale manofo no fa na au ya na ye mai sina lato no ai le ai masesi e masani ai. Ai na wo malana matou sa ninga la tu lo ma felo e ma faiatu. Nga o fa pea ai fai so ko lo ma sa fanga fa sa o mai ai aka si tu mai I fai lo ko lo la fanga afa o fela mai lai fani ai ngoma ele kiliki le lo ma fo o ta fili le ngo fo ma si tu ai te ko fisilia ko ya si tu ai foi le ngolo ai o ta fili oi fefe nga fa fefe nga sa mai o fonga po alu salu faka ngo for kam salu faka ai aka mai mo paua petapena nga le tu ia I lo uolanga ia ai mai se foi lana fa manuanga I ma ufana o mata lai na toi a mata mai ai le maftanga ma toi fa so ai e o fatula ia e te tauranga e alo e mai ta whiri ma ta miti le lotu. Ai whai mai le ai, sau mua. Ia o whakuro wale lei. Ia ta wale sta mai a keti ma palepa ia mana tua ta whiri o ia Namulau'ulu Siitu. Ia ai mai se la ta whiri ma le whanau. Ia ai lana maua wanoa o lo leo keti a siasi a ta whiri. Ma Siitu ma le whanau. Ia o lo lesi po wa fale ni ma vai aso mato mafuta ma Siitu ai leva ai ata fidi ma tamait ya ai ke wa umai o wa ko se vai ma tfi sa lo ta fidi le ngofo kalange o Siitu ai sa ngofo mai ko o fa pe nga ko mai ki lo vai ko au ke lo vai ko ya ta fidi ai wa lo ala la mai lo ma ta fidi ma fe lo fa so o winga mai el varu se furu le sa war kai mingi lo sui ya di ai aka e ta fin mai fafikai o ko la ngonga le malama mai le tua le o ko sa o ko lo va ku ya a maka no malo fa mau ina maka ko lo I mala o nganga mala ngalue o se to lu mo si mafana mai ala langa ke minga e o mai ke minga e le ko sui ala le maftanga ai le ngata ile fatupula ia o le olanga fa le nganga ma vai atu le suinga o le olanga Namulau'ulu Siitu. Te leia se mea na fatupula ia mai ia le atua ana nga vaa ma ana taleni. I le taimira koviki sa oto fiai Siitu e bea ma taitai o le maftanga tina. O ngale kaiminga wale ko iai se kanga ka faile ma losi ma fainga ku mai kai mi fa mai ya al kai mi faile o le luluki o mo me ku ku kongo le kalesia wo mga o mi ai ni tai le leye elo
tai lelei ma malolosi e mafaina toi una ia tangata e malamlama muamua i le whaamai lua ona tapenanga tolu o le sia sio manga i tono le kalesia. Ngā lua kulo leo Namulau'ulu Siitu ngā te le whale mātou tatala noa. O aku lam te whiri, ia umarofa mai situ, ia tamā, tu mai lewa no se ualu tamā fofa iai, au ke le fia kai kai. No whakulei, le lau kakalo alu, e ke kakalo a le lau tatalo. E lua aso, ai toi tu, si tu, whamai, tamā. Ngā sau mua mua whamai tamā, ai koe sau whaalua lo whamai dad. Wa ulangi wa okay. Le wa usau, whailo atu ia te oe dad, le lau talia tofi. Wa o langonga fia. O whaiaku ia Rosita o le keiminga ia le akua ia Namulau'ulu Siitu. Sauloa o whaiaku alu e fili lau au kau. Ngar ko o lua, e fisosangi a oe al whailau kusi, male ke ukupe. Ai fa mai lau au sau ma au kau, fa, sole. Wa e ka penga uma mai ia kei mekas, ma ioe. Ia, lau mai lau lisi. Ai lau mai langa lisi. O lise, ma liua. Tina e tono le matua kalesia. O fatu loa ia walelei. Nesi a sa la whairita la whamanuia ia te o tōmariko ofisa. O inala nena au na mai ai lo Siitu. Ale au nanga la Siitu, e se ne maadi. E le se tangata fo le tautala so. Ai sa fa mai, la so manatu mele, le la fai. E le o fa mai po la e fa mai, la so manatu. Se fa como mora ma, ai fa mai, la so manatu mele, le la fai. O fa ia la ko fa mai la ba so manga kangolo e fai. Ia o ngala nga mala malama I lo yona winga. E le se tangata fa atem kemu yana me fai. E straightforward lava Siitu. Lua, a fai a hampakar kakakulolo nganga. E le popole a Siitu e fai lava. O wonga winga la yanga o ilo ai. E le ol Siitu ale mai aso ia o merkemine o nganga va aia. Sam wa mafai ai ona toe atia e ai. O ie tono le kalesia. Au kango lai, e kau a whailanga au nganga kongo le kalesia. Olona whaaperetani aina. Above expectation. Pai whatas? Above expectation. Olona winga. E sili atu le mea laite manatu iai. E mo muai e mo motala no mai la wa umana ta pena le lumana yo se me fai. Ona saulo le vai mai. O le mea na fia ia teia. I le temi ro koviti ona tu la fono ese. Ai sau o ia malanga plan o le makwa sekia. Le la o merkemi mo kwa o misia lava o ia. I to tono o mato ainge kale sia me fai. A fai se nga luenga tina. E mua usu mai a Siitu e vai po o ani me mana umia sa pelu. Me fa penga kangala pisi. Sa lo le vai. Ia o te lo pe fa fela. Ia na tu fa lo tina I me o la tu ngaloi. Ia o ia lo ko e vele va ngakai. Mua e malam lama Siitu I va e kaunga vele ma va le velea. Ia le la walu Siitu a aku kinga le sia so vele uma o ma ua ye ma la au fa ie fa mo kuka ia nga Siitu langa malam na malanga fa single le ye Rosita ia awangalo Rosita ko fa single mafkanga kinga kai miringi me la ma fa ya turo ia le ko la ku se vele ngi ba nga kai ia ku ia Rosita vele ia lang ko ngala au le la walu Siitu e manga kua ia ko ngala au lai nga kai ona au nanga manga tapenanga o se fa fine ese le tau sa fio no winga very determined e fai se mea wa lo ai e moe manga ku ngaku Siitu taimi umalava moe manga fangafa awa asau nei matu talano e sa wala ku fale ele laku kafidi ngofo kafidi ka vale an laku nga oia
o fa alo mai ta fidi sa fiska ko wipki mai le ai ele kai ki nga ka fidi o ya ngai so ya oi mai le ai o ke sawanga o langa asau fo ya maol fale ya ko kasui e foi le ngisho fo fuanga fa oi ese foi lo ka o nga winga la le atala noa e kana ngo sa o mai ya ile mea lai mana e fai ma fatino so o te tali tonu wa vali mai e foi e si tu sia wa onga le lei i to tonu foi le matou e kalesia ai mai se ya o le fai au i lo roto malam lama i ona tūlanga matapena nga umalava ai mai se ai o mafutanga taitasi. Because it's very important in leadership, when a leader takes over, you make sure people understand your leading. Amen. Ia o se tala pupu na leo langa o si tu. Lua, me mulimuli. O si tu, e tā pena le lei o ia pe halu se mea. A tō vavai le a whoilenga, langa ta le luma le porkalame. O ngofo ko kikiro, poko kikiro ngei kaya o whako ia Rosita. E se le au le lei o si tu. Au le lei kere si tu. O langa ofu la le whai. O kam whai le sua mai se mea. E whai ma pinge wha mau. O lona au le lei tai au le nei. Mea whai la na. A tupu se mea ia te oi po sesi te ngata. Ai halu iai lo loto malo mafofo ma e loa ona ana mea le leina whai. Au ane e whaangaloina. Because this woman has left a great legacy for each and every one of us to really understand and also to use her tools that she has given for everyone to work with. Iai le angawaa, iai le mea lofa, iai le taleni wa mai le atua ia te oe. Whaonga taimile nei, manu o eola. Awa o mai le bala awa le atua ia te oe. Ele ngalo lava au ngā ruenga le lei. Whamanuia le atua, i lau whafunga anga le nei tai au, ia mai se fo i moli mau, muli o leo langa tātou tina ia si tū ala kako saungi. Tātou whalongolongo le upo le atua o le a whorofolaina, e lana au na sunga ia pesta vai whidiwat. Tui nā tui lana au na mo le upo le atua. Whalongo le nei tai au i le moli mau o tawhiri o ia la lesi leo sa o ele tala Solomona e le mawhai e vai e tele o na tata na te te ele alofa. A au atu i le sami tasi mane pasi atu le au ole le sami ale Pasifika tau nuu i Faleolo to e sauni i muli whanua to e au atu le sami tau i sale lolonga alu le pasi tau atu i o ele mawhai e mea tele o na tatali le alofa. O wha sao ai le tala le poto i le nei tai au. Ia. Sao i le tala tu ina sa mua. So sa va ia ele ulai seisi pe fa ese loto seisi. Ia e whaftai le nei tai au. O le mātou walawatu lau fio le a mātou sao ni whalongolongo i la upu. E iai le tali tonunga ma le whaatuatuanga ua le to e au ngā i le usu ngā whono a Namulau'ulu Siitu ai te le se au ngā mo i mātou o e ola mātou toi tawhili o si ana whanau ainga na lua o woma e ma e ola nei kalesia e au ngā i e lau upu sili mo au le nei tai au wha ngā ina le me whainga luenga tau ai nau whaatai e launga ma fola oe a waa si tia oi lunga e tō sina mai tangata i ati oe ma le whaolatanga a umale ngā luenga e tū maua o le whaatau waa ai sili lava oe lo mātou li whaola nei e o le whaavavau lava amene ma amene. Pia whaia fia launga ele nei tai au se mata upu whaingo fia lava mo tātou ia e ngapu i mo tātou le nei tai au. O le talana whaia Iesu le Lukas fulma le ono o lona whai upes fulma le iwa e o atu le tolus fulma le tasi na whamatala Iesu i ona soo
Le me tupu le tangata e ola, oti, ma le iunga e o iai. E ola, na oti lea, ma le me tupu i tua atu o le oti. E vai ei le nei lalo langi, i tangata e le talitonu i le atua, le fai ngoingo atheist, ma tangata agnostic, e le talitonu i le atua, ai ei lo lato talitonunga, e iai le me tupu i tua atu o le oti. E ui na le talitonu e iai se atua, e ola se atua, ai lato te talitonu, fai mai lato, e iai ale me tupu i tua o le oti. E iai le isi e ka le sia o le lato talitonunga, fai mai e toe ola mai oe, e toe ola mai se fetu, fe ilafi mai le langi, po se manu se tulou, po le a lava vaenga. Ai ua manino le tala Yesu ke viso, tu sia e te tonu le tuspaia, na tala ai Yesu i ona au soo, i le me tupu i le tangata, e ola o na oti lea matua atu le oti. Le ua iai le usu ngā whonua a Namulau'ulu le nei tai au. O te launga la e au ngā le usu ngā whonua, ai sili o na au ngā ia te tātou. O te launga le me le ua alu ei ia le usu ngā whonua Namulau'ulu Siitu, ma se au ngā mō tātou e te toe mola. Pei mai o le tala leo le tala i tangata e tō lua, e tase fai le ngoa o leise i ngoa. Tasi fai ngoa le mauoa, ai fai ngoa leise ali o la salo. O tau sila fia fai mai e tele mea na mau e la salo, e le mauoa, ai leise mea na mau e la salo. E maua na fale, le aise mea mau e ai. E ai mea ai le lei, e ai mea to toe ma paa mai le lau le mauoa. Tasi le mea na tupu le vaenga lea tutusa na oti uma. Fai mai leo le tala aluka, a oti le mauoa, tanu alu se oli. Ai oti la salo, fai mai le tala le tusi, na o mai a ngelu si atu la salo, ave le fata o aper amo. Tatu a inga le nei tai au. Ta fili ma le whanau, o ai lava na iai to tonu o le whaleo, i le lawa o Namulau'ulu le taimina, na wala au mai ai le tua, e le nga o touna iai to tonu o le lawa le taimi lea po le whale. I to tonu o lau tau whale, masalo tau te lei loaina, ma tau te lei ba ai le tino, ai fai mai le tala le tusi, to wha angelu ngai to tonu le potu, ba angelu sai whafo le whale, na o mai sai whawhea watu le usunga whono, a Namulau'ulu Siitu, walu le rangi. A oti la le tangata o le atua, e le oti fua. Pe oti nao na ia, pe oti nao o e tawhiri se tu lou, ma meipo, ma si tu la titi, pe na o tou na iei to tonu le whale, o te marae whai loa ma fia wha sisi latu, sa iei ma leo angelu sai to tonu le lawa, sa iei ma leo angelu sai whafo le whale, na o mai na tatala le langi, e o mai e whawhea watu leo sunga wholo. E ave e whea, e ave le langi, e usu ngā whono o Namulau'ulu Siitu. Pe mai le tala tusi. Ina ua oti o nanu o taundu le langi. E lau whailoa tia te otou. Parataiso lau tapuni. Paradise ngaru iai su, ma le pangotale sa iai o tapuni. E lau whailoa tia te otou le mele o tatala. E ala le toto Yesu Keriso, ma le maliu Yesu Keriso. Pe mai le tala le tusi. Maliu le mauoa alu se oli. Maliu le la salo alu i parataiso. Fai mai le tala le tusi tilo atu le mauoa i lunga e ilo atu le parataiso nga ilo atu a pero amo ma la salo le ngofo yo. Fai mai le mauoa a pero amo fa mole se ituli mai lava la salo e lo loi le tumu o lona tama i lima i se vai ma sau se fa su lo faiva ma tua yo mul vevelo le afi e foringa mai se oli le nga o ia le wali e to lua o le sipotu e ia le torment e ia le tangia we ma le lili vau o le sipito la fia va ke fa fenga i lua fai mai le tali a per amo le mau ke le au menga mau i le langi la ai le se me ala salo mau Vele ngaka lea. Mali e lau loko. O lo iai le vangu le kako va. E le mawhai o nga sao aku ma koi ngā. Pe sao mai o koi nge. E mawhai o nga whikau karakalai. Ai lo e le mawhai o nga whio hai iai ka ngaka. So mele le kula ma le maulenga whai mai Jesus descended. Ngā alu Yesu lalo le ise oli. Le maulenga ave ese le metotisi pālangi. Whai mai ele ialu Yesu se oli. E sao ngā alu Yesu se oli. Ai ngā alu Yesu i le tū o le parataiso. Hades, me ka o Hades le ngana e leni
show le ngana e pelu le fa palangi e palangi o hell ai fa sa moa e ko inga sa moa le ngana e pelu se holi e tasi le no fuanga e ia le sipiko le tangi awe a le sipiko ia le proteso ko lua kango ale kalongo e lo va fe kalongo fe mai kuli mai ko mu kia le ola le afi e mu le lava wa mga o mia singa bese fa susu e fa mai a pro amo mali lo makwa ke le ale vangu le there was a chasm between them. They can talk but they cannot cross over. Ye le vangu sa ye le va e lima ngai meo ki fika ngoa i le melia ya umolo memo mo Papatoetoe le fatu saina i le ola fa va inga ua maliu Yesu Keriso i lunga o le sa tauro o nganga kakala i le ola ma le manuia e le langi le saunia e le atua ke lova fa mai le mau o ne le ala upu moni ma le ola le ai se sa watu tama se ia ui mai a tau ina ua maliu Yesu Keriso tapuni bengang fa mai ia Yesu Keriso mai Yesu Keriso le panguta sa le tutam tau le aso le nei tati fa tasi mau ile Papatoetoe e lua mea ngalu Yesu le Papatoetoe memo mua ngalu lau se oli le ka o kuspa ia he descended to the le fe mai fo le mau i pe yo ona le manava li e tolu po tolu vaso fa pe na Yesu Keriso le manava le tunga mau ngalu Yesu ia ngai lua mea ngalu memo mua he went to chest to le sau le mo mua le pe teru e tolu fa pe su valu su riva lu sfulu memo mua ngalu Yesu ngalu e tau tangata le tu le oi le justice o le atua le fa mahongi o le atua e lana fa masinonga a fa te ola fa sama sama noa i lunga le funga ile nei te alu le fa vau a fa te ola ile o langa atua pe o le e usunga fono le alu le Papatoetoe le mele nga alu ia la sa lua e pe o le kala ngai me o fa ko le mo pe teru ngai fa mai fa po lu se fulu ona taita ina le o ia o e sai le manuia a ngai le malo lonta ma he escorted the ones kangaka yanga mali liu maola ya Yesu Keriso e ye o tatu tama a le yo le temi na maliu wa Yesu Keriso lunga sa tauro nga mamoli Yesu le langi and he opened heaven 3 days nga ye le kunga mau tu mai Yesu Keriso i le tolu aso lea nga alu lalo ta ule fa mahongi tangata le like kongo le torment side ai ave tangata le Papatoetoe le langi tatala le langi i li fa kusalia Papatoetoe le langi ke lo le langi le fa mai tu se fa linga o na fola i aulo ona pa e mana naia o so se mea e mana i li fa tu salia yai bele le walu ai ia ia usunga fono a Namulau'ulu sapa sapai e angelu le wa tatala le langi tatala ai tatala e ala le maliwa Yesu Keriso mamomoli le ta ua le o ia le taimi nei a fa pete o le hale fina ngalo le tua wala o mai le tua e o fa sa o le ko via ta o i Papatoetoe ngai o tatala le langi le o ta tu e lua o se holi le ngalu ele le torment side le biko le oi ele fa ia motato fa mai le tala ma taio o se holi ma le oti na fa ia moti Apollo mana au a seanga fai malti Apollo mana me mo fai mai wo fo vale le tua they rebel against God ke lola oi ele ngata no ele ti Apollo mana au a fai rebel fo ka ua nga le tua a fai ta te le ola tu sai male fina ngalo le tua o ta ua mai sorry we fai o fo ka ua le ile male ele fai mo ta ua o le fina ngalo ke lo fai male kala eskelu e tangi le loto le atua pe a hoti le tangata ai le mau le manu ia se alanga le faia le no foanga le mo tatou na faia nga ua fo vale le ti Apollo mana au angelu ma fo vale le atua nga le nga fai ale la ho ko maka ua kalu ai pe a fai tatou te le ola tu sa male fina ngalo le atua ua fina ngalo e mo tatou kolu e fa umakia se oli maliafi e fa vau
I le tusi whaalinga, o lea ua le ai, lea ua tapunia ia le parataiso wa ave tangata le langi. A o le nofuanga lea e tau o se oli. Fe mai le tala le tusi, e lafo ina fo i se oli ma le oti, i le toge le ngata po le, e wha wavau. O le meo te whiwha i loa ia te oe. O le tino le nei e pala. A o le anganga o tā ua, o le mea le na e ola e wha wavau. E wha wavau. E le oti. Pe te alu le ola e wha wavau. Pe te alu le afi, e le mui le afi wha pe laturo i se tu lo ua wha umatia ma pe ma uma le ai. E wha wavau. A e alu la le afi, po le malaia po le mele ngā alu ai, ia le tangata e fau vale i le atua, o le tala le tusi, e wha wavau. Pe to tonu lava ki nganga hoi mai, mele e whai mai o le e oi e le uma, nei e tau le wha wavau, e le uma le oi o le, nang o le mele nga whai e le atua matu, le tu iai le maa nawa i to tonu le tangata, i le tusi ke nese, o le mea e tau e wha wavau. De me o le nganga o le tangata e whai ai mo emotions o le mea ngai whai mai le tala le tusi e wha wavau. A e alu la le manuia e ke wha wavau ro fia fia. And sorry fo ila a whai e ke e le pe o le oti nei le tino nei, le oti ro uma. A o le nganga, e oti ro le tangata le tino, pala le tino uma. Ia se si me kuaku. A o le nganga la le ngana tu e le atua i to tonu le tangata o le mea le ngai wha wavau. Mea ngai leng tangu whai te tātou. E tātou te mata alanga iai. E ngai wha pengala ia le usu ngā whanua Namulau'ulu Siitu Papali'i Misi. Ua leto iai le tino nei ua pala lon tino. Se tulou. A o lona nganga o le me wha vavau. Leanga tuwe le atua pe maa nawa i le atua i to tonu o le tātou tina nei. E wha vavau i le manuia. Pese whaamavau e fia. Hallelujah. O le oti e muli. O le oti e le maano fia. A o le whai unga, o le mea ngai whai e tātou. Ia se alo me le oti o whai a teau. Tātou mapau ale mea o le tātou le iloa le lisi te maa loa le ilunga po ai le la so atu. E heo o mea le oti. Matu ale popoi a le oti, saua so sisi. Mea ngai whai mai la unga to ina Samoa. Fai le pula toli le moto po le lava e saua. E le maalo fia, e le mawhai e se tupu, e le mawhai e se tangata, e le mawhai e se midiongea, po se tele o tupe, o na te te le oti, e saua ia siasi mea le oti. E saua ave a o le whai unga o le me te anu iai. O le mea langai whai oe pei, o na whai fo e Namulau'ulu Siitu. E le whai e se isi. E le whai fo e Namulau'ulu Siitu, le whidiwhidinga po le choice o e ta fili meipo ma si tu le titi ma le ainga po hau foi le ai le ngai tu tai to tasi tato uma i luma no fo fa masino le tua e tali e tato nga luenga po a pe fa pe fe mai tato me na fai e le alo fie se si le oti a le fai unga o le tangata poto na te fili Yesu me ngai al tangata poto pe o la salo na ia fili te ilo na ingoa o lo na ingoa tangata leo o la salo God is my helper lua nga content ben mam lia longa loko i mea nga maua ma lia ilo na loto a le tangata pe mai ngalu ma o le maua e le fa pe ki alu le ai ola mo o lo le olanga nei o ngai alu le afi pe o tala le ai nga maua le kala le mea nga le ngalu le maua le afi fe mai le maua ya la sa ya peramo fa mo le mole a peramo se tuli foa ia la salo ya lu la fale ro kama e lima uso la iai e kala ia ku iai au wange i ui mai le melo ke alu ai le anga o ke le i salamo pe mai alu yo uso le fale ro tama fa iai se fa mo le mole aua salamo ngei ko me anga fai ai au wange ko ui mai le ala le langa le wo mu le fa fa va ke lo mangel kala a peramo me a peramo au ke popole la yelo lo ia mose mal au perfecta de bang leisa mose le bang ngol au perfecta le kala ngo Yesu o le ale mele kala ngo Yesu pe mai Yesu leila lo la na upu Jesus is talking about his word pe mai Yesu au ke popole ma au ke popole yo uso la ia le upu le tua la lo la ia mose mal au perfecta fa le fa longo la upu le ia pe mai le no Jesus please Jesus a fa pe e laku se si ku ako le oki
e kalikongu. Ai a whai o le upu lea, e le kalikongu, ai a whapeke kangonge e said Lazarus o lawa i loa uso o hoki la salo, ai koe wa ai mewa koe laku la salo, o ngali liu la i o la kou, repent mai leanga sala, koe fo i mai le ola. Whai mai a pele amu, e le aise mea nga ke suia le upu le atua. Mai la salo, pe lakwa, ia whai mai a pele amu, pe lakwa la salo i kua mai o le oti. E le karikongu ala ko ngā pea whai e le tali tonu i lau. Hei loa. Kusi e leska maa loa le kusi, e les whawhine le tusi, iwa sfuru minute i le langi, 90 minutes in heaven. Best sellers i Amerika ma le lau langi atoa. Kusi e leska maa loa ngā alu le whamenga, oki alu te oli, le kusi 23 minutes in hell. Lua sfuru kolu mi nguke o i le afi, o le tala, o le fesidi, o suia ai tangata mo langa o tangata mo le li, o le tali ele ai. Whai mai apela amo, pe lakwa le ka ngaka i kalako le oki, e alu le ainga o lauta ma, le ai a se isi e karikongsi vanga nā le upua le atua. Ngai ai. Namulau'ulu Siitu Papali'i Misi. Ma lo le taalo whātausala. Ma lo le taalo whātamali. I le au nanga i to tonu o le tātou maftanga se o whaamalo. Ua le ole lea. Lau ai uli, lau talitua, o lau tā, o lau whātea. O sa o le pese. Se ua le ole lea lau whātamaswali inga, au tātou mafuta iai. Tau tai ia e ia ma le manuia. I le nuu wa saunia e le atua mo i tātou. Paftai tele le atua ta mai la upu le nei tai au. Fa manuina pe oe tu maulo matu fa tu fa nei o fa lava. Amen e amen. Paftai atu lana ona. Molo upu ti mai, upu fa malosi, upu fa manatu. Toi tāpena i naile tātou savalinga. Au tātou soifua maola i le nei o langa. Tātou sauni o la tātou ngā solo atu le tunga mau. I le me te winai le tātou tina. Ia Namulau'ulu Siitu Papali'i. No mai lau au lau wina tātou sauninga nei tai au. Iona tātou sauni lo le tātou te malanga. Mātou whaftai le atua. Whai wina le toi sauninga le tina ia Siitu. Po Namulau'ulu Siitu Papali'i Misi. Whaftai nganga pa ia lau whamanatu mai. Lau whesosani mai. I mea umalava le atua wa tala talaina. Ngata i moli mau o lau upu ia a mai se foi o pesenga wha mawhanwhana. Fo ia tuale vi inga whaftai ia te oi. Mātou sauni, mātou te otu le tunga mau. Tai leo leo oi le mātou whafo o le mātou whale. Ia ai mai se le whatanu ina lona toi whamoe moe. Ina ia vi iai oi. Ono lo suafa Yesu. Amen. Ole me whanela wasi eri tātou tina ia Namulau'ulu o i Papatoetoe Cemetery. Ngā ngai ulu whale a kua i kongo le gate mele iei mōli e ten left. Ia ngai alu lole wa awhale awala e koe ten left. Ia ngai alu lole i pāla au lai vai ma le awala le alu mulai valele. Yo i ngā le eri tunga mau po le me whanela wasi eri tātou tina. Wa malama. Ai a whainga kāia oia utala i o whai atu i a la kloa sue male fua langu purple. La langu le fua. Ia wa ai oi ne e watu e whai sauninga sesi tunga mau. Ia o tātou tunga mau le i lesi tu whamon mole. Ia whamanuia le tua ia te oi le nei tai au. Tātou tutulai mai whamon mole. Ia ai bala watu mo i lātou mo le tāpeneina o le sā o le tātou tina.
Fetuta i ala, ilo uolanga.
This
Ile suafa mamalu le atua le tama. Le alo ma le anganga pa ia. E amatali ai le nei sauninga. Le ali e. Wa fai oe ma mea mātou tena no fai le nei tupulanga. Ma lea tupulanga. A lei whānaua mai maunga. E lei fai a foi e oe le lalolangi ma le atu laulau. O le atua oe mai le vavau. E o i le wha vavau. Whau te mai. O te tau atu ia te o tau le mea lilo. E le mo moe uma tātou. Ai li ua i tātou uma. E whāfua sei lava. O le emo o le mata. Pe ai lia le pū wha uma. A wai lia lava. Le o tie. O whea o iai lo tui. Le tunga maue. O whea o iai lo manu malo. O le pule tonua le atua soifua. Malona lofa tu noa. Wo ia toi vala au inai le nganga. O Namulau'ulu Siitu Papali'i Misi. Ma ua whamana vaina ai ana ngā luenga. I lunga le nei whunga ele ele. O lea, tātou te o mai whātasi ai. Tātou te toitui na atu ai. O lona tino ile ele ele. Na whausia mai ai ele atua ile amatanga. Ole ele ele, ile ele ele. Ole fuefu, ile fuefu. Male lefu lefu, ile lefu lefu. Aulona nganga. Tātou te tuina atu ile pule tonu o le atua. O lena fo ina mai. Awa ua whāfua sei lava. O le emo le mata pe a ilia le pūwha auma. Awa ilia lava e toi tutu mai ai. We ua oti. Wa li ua fo i la tau. O loo o la pea. Ina ia whātasia ma le atua. I le ola e whaavavau. O le tātou pe pese mai. I le pese whalonga le a aima na ia. Whai upu mua ma le whai whalua o le tali. O na whai wina i le tātou i le tatalu.
Balawina lana owner sunga ya pesta vai fasavalu na te whaiwina tātou i le tatalo. Aftai tele le atua le tamai lo whamaluanga le lei le nei aso. Le toi aso nai moa ua poto moli futi afu le nei nofoanga mātou tui nai whai ma le nganga oli ia le soifua po le tino maliu o Siitu Namulau'ulu ia i le nei tae au. Whaaftai tele le ola na e au maia whaonga ina e lunga le whonga ele le nei. Au le nei aso o mātou i loa, whātou whae le tino, ai whaata lofa i le anganga ma lau fio. Whaamanuia mai pēr lau fio, ma le wha mai senga i lunga ia te i mātou umalava, ai mai se tawhili, ma le nofa alo le nei tūla. Whaamanuia le nei tau ninga, whaamanuia ia te i mātou umalava, ma meo totoe, o le nei wha moe moe. Mātou la fo i atu, ma tu ina atu, i o awa lofa lo mātou. Mātou te tatalo ma le mauti noa, o maua le nofoanga moni, ma le nofoanga tonu, nofoanga sili, o le tinaya Namulau'ulu Siitu i le manuia o saunia e lau fio. Whaaftai tele le atua tamā, le atua le alo, ma le anganga pa ia wala ila mātou tatalo. Amene ma amene. Whaataitai mai le whapotonga, Namulau'ulu Siitu, Namulau'ulu Siitu, ia manuia lau malanga, ia manuia lau maranga, tātou toi wheiloai, tātou toi wheiloa, tō whā soifua. tō whāsoifua. Main whamanianga stolu mo le nei aso, o na o le aso fia tātou whamawai atu ai, le tinaya Siitu, hip hip, Hooray! hip hip, Hooray! hip hip. Hooray! Amen. God bless you. Whaftai, whamunia le tua. Tātou maftanga. Ya fa foi colega ya Namulau'ulu mamap. Yo ai ka kanua. Ako te mon moria ku ya gangar ke pia ma le gangar fas ka ke. Ang sungar ka kai fai basuya la fai ka wera. Mai se le paia ma le lo le karsia. La ko ngar wenga fika mai lava ya so nga ko ai ka uai Namulau'ulu lo moka. Yo mai le ke kayao. Kat kongonga o kou le whakawharama. Le mapa whanga o kou kawhanga. Au o kou punga pungau rama. A waro kou wara winga. Ki uke me whaiva, au singa le rafu mamoi. Ia le nganga mar whama moe, mori ke le aku le nganga whafkakeli. Leo wa mapu angi. Sarf kainga anga Namulau'ulu longa ngofu anga mau. Ai ke aso aku mai magut wenga. Se kai dia ka kraya ku le Namulau'ulu ba ko aku so ko ku patpala. Ya wala nga we ka fikasa pe ngai malau sumat ka kai malau fa ka wenga. Ya ka pe foi le pai o le kalesia. Ai mai se wo mai masan. E la ngona man fa mai. Ya saura ia ro ka ku kumuri. Le la ka ko malanga aku le hol le. Ese tatupu ia o kafkala ia koe leo Namulau'ulu ia mako aku so ko palpala ia o mako kala ruo le ngai mai ngor kaya mo le koe le nganga whafkakele papuia le koe lau sungar kakai papuia lau whainga wheka ai mai se paulo mga whongo mai masaki a wang te yaso marmara au le koa puia koe kai mo le yaso koe Malo whakalai lau aia Mea lava lau whanga e whai mawhonga kau mori o paia i ai nganga lua Ia o paia lava le ai, le fio, le ilua ma le ko lima o ngalo. Fio sa lalkoa, ma lalkoa. Su alo mali koa. Kai ngange uruanga pule kui langi ma Namulau'ulu. Ma le lau kinga lau le lei a sa poku la fai. Kai ngange foi. Le fio i e lua, kanga loa ma sanga porkele. Ia fio, ka fia ma le usoli. Ia ma le mofu ai kua inga sa mufaka. Ia. Ole, renga ya ka.
Ya, kako wa ia papea te o mai whakalai ni ngai aso, kako whenua ia i o ma le nganga whaaloalo. Kai? Alo. Oh, yellow malanga, lolo.
Pesolo mai maunga luluina mea uma te tele le ngongolo le sami o te le fefe o tahuntai o elo atua le pule ilea le sami le fanua pesolo mai maunga luluina mea uma te tele le ngongolo le sami o te le fefe o tautai o elo atua le pule ilea le sami le fanua o te malosi ngalue pea tatalo fina upea uamaulo ulotoia o elo atua olo umana o te mawhai ai mea uma pele funga mai le vine le mati le olive fa umatia le la fuma moe le fanua tu maulo ufia fia ia o ele mafai ona suia lo una ya oe o te malosi ngalue pea tatalo fina upea uamaulo ulotoia o elo atua olo umana o te mawhai ai mea uma olo soi fua oe e ufi ufi mai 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 o te malosi ngalue pea tatalo